Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. Voici le sommaire. Si to pena kas lor to kont, mo pa pou marye ar twa. Triste mésaventure d'un fonctionnaire de 65 ans à la retraite. Une jeune femme de 34 ans lui aurait soutiré une somme de 945 000 roupies pour acheter des bijoux et la construction d'une maison avant de revenir sur sa promesse de mariage. La marchande de légumes nie en bloc ces accusations. Elle accuse le retraité de proférer des allégations à son égard. Cette mère de famille dit être très heureuse dans son mariage. Elle affirme avoir construit sa maison à la sueur de son front. Accident à Trou d'Eau Douce vendredi. Les proches de Loïc Hannibal, 22 ans, dévastés. Sa moto est entrée dans une violente collision avec un van. Si le jeune homme est mort sur le coup, sa fiancée est toujours à l'hôpital, sa famille sous le choc. Le Défi Média Group innove pour la saison footballistique 2020-2021 afin de vous permettre de découvrir des talents locaux, des matchs retransmis sur les différentes plateformes du Défi Média Group. Triste mésaventure pour ce retraité de 65 ans. Cet ancien fonctionnaire s'est fait prendre dans les filets d'une jeune femme de 34 ans. Elle l'aurait dépouillé d'une somme de 945 000 roupies contre une promesse de mariage. Cette somme, elle l'aurait utilisée pour acheter des bijoux pour le grand jour et pour la construction d'une maison. L'habitant de Montagne Blanche vient d'ailleurs de recevoir une somme d'1,2 million de roupies comme lump sum. Tout a commencé en décembre dernier lorsqu'il a fait la rencontre de cette jeune femme dans un mariage. Il témoigne au micro de Mima Omir. Wi, an desam, mo'nn zwenn enn madam dan enn maryaz. Nou koz koze. Apre, li pran mo nimero portab. Li sonn mwa, mwa osi mo sonn li. Nou ale an zanvie, mo'nn gagn mo retire. La an mars, la, nou koz koze, li dir mwa, be, ou pankor gagn soz, lump sum. Mo dir, kifer? E kan ou fini gagn lump sum, ou donn mwa kas, mo pou ranz lakaz. Kan mo fini ranz lakaz, mo pou marye ar ou, mo pou amenn ou kot mwa. Parski ou pena madam. Ler mo'nn gagn mo lump sum, li dir mwa donn li 150 000 premie trans. Mo'nn donn li 150 000, li koumans ranz lakaz. Koumsa, li dimann mwa kas ankor, kas. Mo'nn donn li par gro gro som, par 125 000, par 75 000, 50 000, 50 000, plizier fwa. E plis par 5 000, koumsa, mo'nn donn li, letan sa 5 000 la, mo'nn fer total, inn fer 400 000. E plis, lot kote, letan mo'nn fer tou total, zis pou konstriksion, 875 000. Aster, li dir mwa aste bizou. Mo'nn aste bizou la, me selman resi lor so non. Konbien li koute? Bizou la, li kout 70 000 roupi. Aster, li redimann mwa kas, li dir mwa pou krepi lakaz. Mo dir li, be, mo pena kas lor mo kont, to'nn fini pran tou kas, mo balans zero. Li dir mwa, be, si to pena kas lor to kont, be, mo pa pou marye avek twa. Lerla mo'nn soke. Ler mo'nn ale, mo dir, be, to retourn mwa mo kas, tou mo kas ki mo ena, mo'nn donn twa. Li dir mwa, li pena. Aster la, li pena lafin zanvie ki li pou retourn mwa. Me mo pa kone konbien li pou retourn mwa. Lerla mo'nn bizin met enn plant dan lastasion pou lapolis e mo'nn bizin fer tou le neseser pou kapav al get li, pou li retourn mwa mo larzan. La principale concernée, une vendeuse de légumes, nie en bloc. Cette mère de famille dit être heureuse dans son mariage. Elle affirme qu'elle n'a jamais pris un sou de cet homme. Sa pe met enn fos sarz lor mwa, enn gran dimoun kouma li pe met enn fos sarz ki mo'nn pran so larzan, mo'nn donn li, mo'nn dibout, kouma mo pou marye avek li, mo promes li ki mo pou marye avek li, me sa fos, manti sa. Mo pa'nn pran larzan avek li, mo pa'nn pran so, mo'nn dir mo pou marye avek li. E deryer, ti vinn pran legim kot mwa, mo ti refiz li, so ti fini menas mwa, ki komkwa li pou met mwa lor semin. Li panse mo ena kiksoz ek so papa, me mo pena nanye ek so papa, mwa. Mo ena mo misie, mo ena mo zanfan, mo res dan mo lakaz bien, mo pena okenn problem ek mo misie isi. Nou res trankil, nou travay, nou, mo misie mari fam travay, seki nou ena, nou manz trankil, nou zame pa demann personn enn roupi. Li pe gat mo repitasion, li pe Li pe, anfin, tou dimoun antie dan Anse La Louche pe fini konn tou bann problem. Ok, me li dir koumsa ki ou'nn pran kas avek li, ou... Non, sa zame sa, mo pa'nn pran roupi avek li. Li pe vinn pran legim kot mwa, li pe pran lekote, apre li koumans pran kredi, li pa pe kapav peye. Li pe rakont mwa bann, li pe rakont ou, kouma dir, bann problem, bann problem li pe rakont mwa. So tifi move, li pe fatig li, so garson move, li pa kapav res dan lakaz la, li bwar lazourne. Sa li fatige boukou, li pa kone ki kote pou ale, kote pou al reste. Li anvi al swisid li. Mo panse ki li pe panse, kouma dir, li pa resi, kouma dir, li pe anvi gagn mwa, li pa resi gagn mwa, li pe met enn fos sarz ki, kouma dir, ki mo pou blame partou. Ki mo misie bizin pous mwa deor lakaz. Lakaz la, mo travay konfinnman, 3 mwa konfinnman, mo bien travay. Mo'nn resi rann mo lakaz, mo dal, ti kadal, mo'nn les mo dan kay kare, mo ankor dwa li, mo pankor pey li sa osi. Mo'nn pran ti loan, mo pe ankor peye. Dan kooperativ, swa mo'nn pran ti loan, mo pe peye. Mo'nn travay, mo pe ramas mo, depi ler mo pe ramas mo ti larzan sit, mo pe ramase, mo pe ramas mo kas, mo pe resi rann mo lakaz. Toujours au chapitre des faits divers, nous revenons sur cet accident de la route qui s'est produit à Trou d'Eau Douce vendredi après-midi. La motocyclette que pilotait Jean-Jacques Noël Loïc Hannibal, 22 ans, est entrée dans une violente collision avec un van. Le jeune homme a été tué sur le coup. La passagère de la moto, la fiancée de Loïc Hannibal, âgée de 18 ans, a été grièvement blessée. Le père du jeune homme est inconsolable et ne peut accepter la mort de son fils. E pou mwa, pou lemoman, mo santi mwa bien tris, parski enn sel garson mo ena, li pa ti fasil pou mwa. Pou atann sa nouvel la, kouma mo'nn sorti travay, ki mo'nn tann dir ki li'nn fer enn aksidan. Me kan bann la inn sonn mwa ki li'nn fer enn aksidan, zot pa'nn dir mwa ki li'nn desede, zot inn dir mwa ki li'nn blese grav, zot pa'nn dir mwa kouma. Me lerla kan mo'nn al rant lopital, ki zot inn dir mwa ki li'nn desede. Me pou mwa, li bien dir pou enn garson, sa laz la, 22 an, li ena tou so lavi devan li pou li. Anfin, li ti lamezon, li ti sipoze al travay landime. Me vandredi la, li ti pran so kopinn, zot ti al Trou d'Eau Douce, parski landime, li ti al an karantenn pou travay lotel, sa lotel Ambre. Me lerla kan li sorti Trou d'Eau Douce pou li retourne, ki li fer sa aksidan la. Li ti enn bon garson. Enn bon garson, li ti ekoute. Enn garson, li pa bwar, li pa fime. So problem, li ti, anfin, li ti kontan zis so sa. Li ti kontan zis so motosiklet. La fiancée de Loïc Hannibal est toujours admise à l'hôpital. Elle ignore pour l'heure que le jeune homme n'est plus de ce monde, nous dit son père. Wi, li pa kone sipa so fianse inn desede. Wi, li demande, be, anfin, nou dir li koumsa, li bien, li dan lot lopital. Mo dir pou li pa strese, ou li pran okenn, pou li pa gagn okenn traka. Mo dir, mo latet extrememan fatige. Mo, ou kone, dimoun pe poz mwa enn ta kestion, ki'nn arive, mo pa pe kapav reponn, parski tro boukou dimoun poz mwa enn ta kestion, pe vini mem, kot mo ale, mo al sipermarse, mo desann, mo al lor semin, pe poz mwa, mwa mo sorti dan lakour, ena bann dimoun pe poz mwa kestion, ena pe dir ki mo tifi inn desede, me se enn rimer ki pe fane partou dan landrwa. Non, non, ditou. Li inposib pou linstan. Seki dokter inn dir mwa, mo dir, "Dokter, eski pou ena bann sekel?" Dokter la inn dir mwa, "Get sa, li pou geri, zis sinpleman." Savedir, mwa, so diagnostik, li pa'nn dir mwa, selman li dir mwa li pou geri. Triste fin pour Dayanand Gouda. Le corps de cet habitant de Camp de Masque Pavé a été repêché dans le lagon de Belle-Mare cet après-midi. Selon les premières indications, la victime, âgée de 68 ans, s'y était rendue en compagnie de ses amis. À un moment donné, le sexagénaire est entré dans l'eau pour nager et il aurait eu des difficultés en mer. La police ainsi que les membres de la National Coast Guard ont été mandés sur les lieux. Le corps a été transporté à l'hôpital pour une autopsie pour confirmer s'il s'agit d'un cas de noyade. Toulezour ti pe telefonn mwa, dir kan to pou vini, nou pou vinn tigit kot mwa. La, mo dir, mo pou vini. Mwa, mo ti dir li, mo pou vinn kot, avan sa, mo ti dir li, mo vinn kot tou, mo pou netway ou lakaz inpe, parski, wey, inpe, pou Diwali, pa bizin fatig ou kouma mo netway. Partou mo sak, mo fini netway so lakaz, mo fini kwi manze tou, la, kan mo vini, pou mo kwi roti pou li, nou asize, nou manze ansam, ansam, nou asize enn ti letan, bon letan nou pase avek li, nou bien koze. Aster, vedir avek, ale to, tansion to gagn tan, to al lakaz, to sa to gagn bis vini ki ler la, pa netway, les mo pou netway, leres la to gagn tan pou al lakaz. Mo'nn gagn kol lakaz, bann, si pe dir, papa inn desede. La, mo'nn gagn sok, mo dir, mo mem mo ti di, yer mem mo'nn vini, mo'nn koz ar li, kouma mo'nn kapav desede. Mo'nn gagn sok, mo mem pa krwar. Nous nous retrouvons après la page pub. Nivea Men Deep avec une formule enrichie au charbon noir. 48 heures de protection contre la transpiration et les bactéries. Pour une profonde sensation de propreté qui dure. Nouveau déodorant anti-transpirant Nivea Men Deep. Nivea Men, ça commence avec vous. Karbonn, sel partikil solid ki prodwir lao piston. Bouchon moter, katalizer e esapman. Ou loto vinn lour, pena tiraz, kaote, klike, bwar lesans, sof vit, ogmant risk pran dife e fer aksidan. Enn sel plas, HHO Carbon Cleaning Service, debous ou moter, katalizer e esapman, san demont nanye dan 20 minit selman. À la rue des Bouchers, Port-Louis, telefonn 5 755 6188, 5 755 6188. They say some are born into greatness, and yet those who've achieved it know that it takes a team to create a champion. A crew with the belief that no one will get there unless everyone does. Every cog needs to turn to move the wheel that drives us forward. What you put in is what you get out. That's why the right ingredients are key, and so is a shared desire to rewrite our destiny. Because talent might win the race, but it's teamwork that takes the championship. Ikari Mauritius, spécialiste en préparation esthétique automobile, vous propose toute une gamme de prestations et services haut de gamme. Detailing, préparation à la vente, polissage, lustrage, protection céramique, rénovation des selleries en cuir, autant de solutions pour préserver et sublimer son véhicule. Son équipe de passionnés est à votre écoute pour prendre soin de votre véhicule, moto, bateau. Pour plus d'infos, appelez sur 5 250 70 15, 5 250 70 15. Jumbo, misie, madam, zot pa kone apartir lane prosenn ena bann nouvo regleman lor sak plastik, bann prodwi izaz inik? Sorry, boss, nou pa ti kone, sans ou'nn dir nou. Le ministère de l'Environnement, de la Gestion des déchets solides et du Changement climatique pe inform piblik ki apartir 15 zanvie 2021, pena drwa servi, fabrike, inporte, vande ou distribie bann prodwi plastik a izaz inik. Servi bann prodwi alternatif. Apartir 15 avril 2021, pena drwa servi pay pou bwat zi ek dile, plato pou anbalaz aliman, kontener transparan pou aliman. Sinon, lamann pou for. Apartir 1 mars 2021, tou sak plastik pou interdi. Servi bann prodwi alternatif, sinon lamann pou for. Apartir zordi, nou dir non a bann sak plastik e bann prodwi plastik a izaz inik. Ansam, nou sanz nou konportman ek protez nou lanvironnman. L'évêque de Maurice demande à la population de prier pour nos dirigeants afin qu'ils puissent trouver les réponses face aux problèmes qui rongent le pays. Le simple fait de les élire ne veut pas dire qu'ils auront de facto les solutions à nos problèmes. C'est ce qu'a affirmé le révérend Sténio André lors de son homélie à l'occasion de la commémoration de l'armistice. Le War Remembrance Day a été célébré à la chapelle Saint-Clément à Curepipe ce matin, une messe à laquelle assistaient le président de la République et le Premier ministre. Et nous parlons football à présent. Zoom sur le foot local avec la première journée de la National Super League, match qui s'est disputé au stade Saint-François Xavier et retransmis sur les différentes plateformes du Défi Media Group. En effet, le Défi Media Group innove pour la saison footballistique 2020-2021 afin de vous permettre de découvrir des talents locaux. Et nous commençons donc par la première journée de la National Super League. Des matchs seront proposés en direct sur notre site web et sur notre page Facebook avec nos commentateurs Ziad Isaac, Loïc Gangaram et Ashok Chandensingh. Une victoire qui aura pris plusieurs jours. Depuis le 3 novembre, les Américains retenaient leur souffle quant à l'identité du prochain président des États-Unis. Quatre jours plus tard, c'est Joe Biden qui a été élu. Une nouvelle qu'applaudissent nombre de personnalités. Ils sont nombreux à avoir posté des messages sur les réseaux sociaux pour féliciter Joe Biden et Kamala Harris et célébrer la victoire. Fin de cette édition d'Info Soirée. Merci d'avoir été des nôtres. Rendez-vous demain pour une prochaine édition. L'info en continu sur le www.defimedia.info.